streaming. Okay. Oh. And forget about it. This wait. One second. No. Tables. Yes, sir. Please. Okay. Okay, thank you very much. I'm back. I'm sorry for that. There is an internet connection problem. Uh, ผมเก็บคนที่พิมพ์ไว้ก่อนหน้านี้ส่วนหนึ่งนะครับ อยู่ในไลฟ์เก่านะครับ ก็โอเค
hope there will be no problem. Okay. Good morning again. I'm sorry for that. The internet just was gone away. I'm sorry for that. And I need to create a new live stream. I will waste our time. I have copied your name from the former link. Some of them, right? From Thanathorn. I would mention it to you. Okay, from Thanathorn. Okay, I have copied to your name. Okay, on this link. It start from Thanathorn 14 to 22 Warin. Okay, if you have already typed your name, it's no problem. But other people, except for this, can write down your name. Okay, in the new link of the YouTube. And let's go to our story. Fantech. Okay. So I would like to mention something regarding the formative score, or especially the class attendance score. Okay. The attendance score. So it's quite general when we say class attendance score. It's should be better if we say in Thai. ผมขออนุญาตแจ้งคุณนะครับเรื่องว่าเรื่องอะไรนะเรื่องการเก็บคะแนนของเรานะครับมีปัญหาเรื่องเก็บคะแนนครับคือเดี๋ยวอยู่ที่อะไรครับไม่อยู่ที่ถูกต้องนะโอเคก็ไม่ใช่เรื่องต้นเหตุมาจากผมนะครับที่จริงผมก็อยากยึดคะแนนที่ผมบอกคุณไว้วันแรกผมไม่ชอบเปลี่ยนคำพูดนะครับแล้วก็ถูกกดดันไม่รู้หลายฝ่ายไหนก็ตามนะครับที่ผมแพลนไว้นะครับก็คืออย่างที่บอกคุณวันแรกนะครับขออนุญาตเสียเวลาหนึ่งมันมีเรื่องเขาเรียกว่าอะไรนะเรื่องอะไรนะภาษาคนไทยเรียกว่าอะไรนะเรื่องดราม่ากันอะไรอย่างนี้นะดราม่านะประมาณนี้นะครับก็คง2 วันที่ผ่านมาครับก็มีคนแจ้งผมเรื่องการเก็บคะแนนครับ604ตะกี้เองก็ดราม่านะครับก็ก่อนอื่นก่อนครับที่เกิดขึ้นกับคุณตะกี้เนี่ยผมคิดว่าผมจะใช้ลิงก์นี้สำหรับไลฟ์ถึง605เลยอยากอันเดียวนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาในการครีเอทใหม่แล้วมันก็อินเทอร์เน็ตก็ตัดอยู่ดีก็ตัดไปอย่างเงี้ยครับดังนั้นผมคิดว่าผมตัดสินใจถูกแล้วนะครับสั่ง TOT ยังไม่มาติดตั้งนะครับไม่รู้ว่าสัปดาห์หน้าจะทันหรือเปล่าน่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตส่วนตัวผมเนี่ยมหาวิทยาลัยจะตัดทุก180นาทีนะผมไม่เข้าใจนะครับโอเคนะครับกลับมาเรื่องของคุณนะครับเรื่องคะแนนเก็บของคุณครับก็ผมก็ถูกกดดันเขาคือจริงๆผมไม่ได้อยากเปลี่ยนนะครับก็เขาแจ้งมาเพื่อแก้ไขนะครับคุณพิมพ์อะไรมาทางไลน์ได้เลยนะถ้าคุณมีความเห็นนะครับหรือโทรทางไลน์มาส่วนตัวก็ได้นะครับผมหูฟังผมอยู่ตรงนี้นะครับพร้อมที่จะรับฟังคุณนะครับก็oh I didn't turn on the microphone right โอเคก็มีคนเสนอแนะนะครับว่าอยากให้ผมลดจาก15คะแนนนะไม่ใช่ความคิดผมนะก็15คะแนนมาเป็น5คะแนนนะครับเพราะว่าคือส่วนตัวผมก็แจ้งเขาไปด้วยนะว่าการเข้าเรียนผมไม่เห็นคุณนะครับก็คือ10
15 คะแนน ถ้าอยากให้มันสมน้ำสมเนื้อกันนะครับ คุณก็ควรหาทางเปิดกล้องให้ผมเห็นครับ ไม่ว่าใช้ Zoom หรือว่าทาง Meet ก็ได้ เดี๋ยวผมเปิด Meet อีกเครื่องหนึ่งดูก็ได้นะครับว่าคุณอยู่หรือไม่อยู่นะครับ แต่ทีนี้พอคุณไม่มี response อะไรเลยให้ผมทราบว่าคุณนั่งเรียนอยู่ตลอดนะครับ อย่างคราวที่แล้วก็เหลือ18 คนอย่างเงี้ยนะครับ ก็รู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่ากันกับ15 คะแนนนะครับ แล้วก็มีคนเขาเสนอแนะนะครับมาให้ผมนะครับ บอกว่าอะไรนะให้เป็นลดจาก5เป็นเหลือลดจาก15เป็น5นะครับ แล้วก็อีก10 คะแนนทำอย่างอื่นนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับ participation นะครับ ก็มีหลายไอเดียนะครับ เช่นให้อะไรนะ ให้คุณทำรายงานการเรียนแต่ละครั้งให้ผมดูเอกสารที่คุณจดอะไรก็ได้นะครับ แล้วผมก็จะให้คะแนนคุณตามนั้นนะครับ คือดูการพิมพ์ชื่ออย่างเดียวผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเพียงพอนะครับ แล้วผมก็เสนอเขาไปว่าเอางี้แล้วกัน ผมเน้นที่ประสิทธิภาพนะครับ ดังนั้นก็ขอเป็นเทสแล้วกันครับ เพื่อว่าจะได้ให้มันมีแบบประสิทธิภาพ ให้คุณมีประสิทธิภาพโอเคไหมครับสำหรับของรุ่นพี่คุณปีที่แล้ว คะแนนเข้าเรียนแทบไม่ค่อยได้มาคิดเทอมแรกไม่ได้นำมาคิดเลยนะครับเทอม2เพิ่งเอาไปนำไปคิด เพราะว่าเทอมแรกปีที่แล้วมันโควิดไม่หนักนะครับยังมีเรียนที่ห้องจริงได้บ้างใช่ไหมครับก็เรียนที่ห้องจริงก็ทำให้ไม่ค่อยผมไม่ได้เก็บคะแนนเข้าเรียนครับพอเทอม2นะครับของปีที่แล้วนะครับของรุ่นพี่คุณนะครับก็โควิดมันหนักก็ต้องเป็นออนไลน์เยอะใช่ไหมครับออนไลน์เยอะก็จะมีการวัดนับการเข้าคะแนนคุณก็ใช้นี่แหละใช้การพิมพ์ชื่อเช่นเดียวกับที่คุณทำนะครับแต่ว่ามันบนแพลตฟอร์มของGoogle Classroom นะครับทีนี้ของรุ่นพี่เขาของปีที่แล้วนะครับก็คือเขาคะแนนเขาเรียนน้อยมากนะครับคะแนนเขาเรียนเทอม1ไม่ได้เก็บนะครับก็จะเป็นการบ้านสัปดาห์ละ2 ครั้งครับพุธและศุกร์เนี่ยที่เรียนจบไปนะ1 สัปดาห์จะมีการบ้าน2 ครั้งนะครับแต่มาของคุณนะครับเขาก็เสนอแนะให้ผมนะครับบอกว่าในที่นี้ก็เป็นยังไงนะเป็นเนื่องจากเก็บคะแนนแค่ครึ่งเดียวนะ15 คะแนนนะครับจากของการบ้านปีที่แล้ว30ก็จะเป็นเพื่อสมน้ำสมเนื้อครับก็จะเป็นสัปดาห์ละ1 ครั้งแล้วกันการบ้านครับเพื่อว่าไม่ให้คุณมีโหลดนะครับผมก็จะยึดตามนี้โอเคไหมเพื่อความยุติธรรมนะครับดังนั้น1 สัปดาห์ผมก็จะสั่งการบ้านคุณแค่ครั้งเดียวนะครับไม่เหมือนรุ่นพี่คุณที่จะเป็น1 สัปดาห์2 ครั้งนะครับก็จะวุ่นวายผมเองก็เหนื่อยนะครับเหนื่อยตรวจการบ้านคุณเนี่ยนะครับของรุ่นพี่คุณครับโอเคไหมแล้วก็ส่วนการคะแนนเข้าเรียนเนี่ยครึ่งเลยนะครับก็คือ15เนี่ยผมทีแรกจะขอลดนะครับจาก15มาเป็น5นะครับแล้วก็อีก10 คะแนนเป็นเทสไป2 ครั้งนะครับ2 ครั้งหรือ1 ครั้งครับก่อนสอบกลางภาคนะครับเพื่อวัดประสิทธิภาพคุณว่าคุณรู้เรื่องจริงหรือไม่ซึ่งผมก็มองว่ามันก็คือ participation นะครับก็คือว่าถ้าคุณไม่ได้แค่นั่งพิมพ์ชื่อแล้วคุณนั่งฟังจริงๆตั้งใจฟังนะครับคุณก็จะรู้เรื่องใช่ไหมครับคุณก็จะทำข้อสอบได้โอเคไหมข้อสอบผมไม่ได้ยากเลยก็ตรงตามที่สอนเป๊ะๆนะครับคุณถามรุ่นพี่ได้นะครับกลางภาคปลายภาคก็ตรงตามที่สอนเป๊ะนะครับไม่มีอะไรนอกเหนือเฉออกไปจากนี้นะครับแล้วก็ตะกี้แจ้งอย่างเงี้ย604หรือ604บอกว่าไม่ตรงตามคอร์สซิลิบัสนะครับจริงๆถ้าจะบอกว่าเทสมันไม่ตรงมันก็ตรงแหละครับก็คือถ้าใครเข้าเรียนครับมันก็จะทำได้นะครับคือผมมองว่าการที่คุณพิมพ์ชื่อมันไม่ค่อยสมน้ำสมเนื้อกับ15 คะแนนนะครับมันสมน้ำสมเนื้อได้นะครับยุติธรรมได้เมื่อคุณเปิดกล้องให้ผมเห็นทุกครั้งไปนะครับโอเคไหมก็ถ้าคุณมองว่าไม่ยุติธรรมยังไม่ยุติธรรมนะครับถ้าเป็นเทสแล้วไม่ยุติธรรมก็คงคุณก็ต้องเปิดกล้องให้ผมเห็นโอเคไหมคุณตกลงกับ604ด้วยนะครับไปตกลงกับเพื่อนเอามาตรฐานเดียวกันครับที่สำคัญคือ2 ห้องต้องยึดกฎเดียวกันนะครับแล้วก็ถ้าคุณไม่เปิดกล้องทั้ง2 ห้องผมก็ถ้าคุณพอใจจะพิมพ์ชื่อเท่านี้ผมก็คงต้องขอเป็นเอกสารประกอบการเรียนที่คุณจด
แต่ละครั้งไปนะส่งมาให้ผมดูในซับมิตคล้ายๆแบบโฮมเวิร์กก็ได้นะโอเคไหมว่าคุณจดอะไรไปบ้างนะครับดังนั้นนะครับใครมีความเห็นอย่างอื่นโทรมาได้เลยตอนนี้นะครับหรือว่าทีหลังก็ได้หรือว่าพิมพ์มาในไลน์กลุ่มของเราก็ได้นะครับผมก็ดูอยู่นะครับพยายามมอนิเตอร์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นไปอยู่นะครับโอเคไหมครับก็จะประมาณนี้นะครับมีอะไรอีกไหมเอ่ยขอดูจอใหญ่นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเพื่อว่าผมจะได้มอนิเตอร์ผมจะให้604มอนิเตอร์มีปัญหานิดหน่อยครับOkay, then we will get back to our story. Right. Anthony. Okay. นะก็ชนวนทุกอย่างไม่ได้เกิดจากผมนะครับมีคนมากดดันนะครับให้เปลี่ยนวิธีเก็บคะแนน participation ไม่ใช่ความคิดของผมเลยวัน2วันผมก็ตั้งใจเตรียมเนื้อหาไว้ให้คุณเนี่ยแหละครับโอเค so now we get back to our lecture notes okay so what happens okay any idea about your formative score how to evaluate you as the formative score 605ให้ผมทำ iPad นะ604มีคัดค้านเรื่องการขอสอบเทสของผมนะที่ผมวางแผนไว้นะครับก็คุณเลือกเอานะครับเอาที่คุณพึงพอใจนะครับเพราะว่าผมยึดเคารพสิทธิ์นะจริงๆผมก็ไม่อยากเปลี่ยนคำพูดจากวันแรกนะเพราะมันไม่ใช่ความคิดผมที่อยากจะเปลี่ยนเลยครับถูกกดดันจากผู้อื่นมานะครับโอเค so we are going to start our story we just waste so much time according to internet connection problem again and the story about your the issue of your formative score we are live at the next thing the next story after the Malus law right 605มีคนถามผมนะจำชื่อไม่ได้นะครับผมไม่ได้ตอบคุณเป๊ะๆนะครับเพราะว่าตอนนั้นเริ่มสอน604แล้วนะครับมีถามว่าขอส่งทีหลังได้ไหมส่งทีหลังก็มันก็ไม่ได้ยุติธรรมนะครับโอเคไหมส่งการบ้านยุติทีหลังเนี่ยก็ไม่ยุติธรรมกับเพื่อนโอเคไหมทุกคนเป่านกหวีดพร้อมกันเริ่มพร้อมกันก็ควรจะส่งพร้อมๆกันนะครับโอเคไหมคงอนุโลมให้ไม่ได้นะครับคุณบอกว่าคุณตามเรื่องไม่ทันใช่ไหมก็ให้ส่งมีพิมพ์มาแล้วให้ส่งเป็นสิ่งที่จดได้ไหมครับหรือจะให้เปิดกล้องก็ได้ครับแต่ควิสอย่างเลยครับผมก็ใจอารมณ์คุณโอเคไหมครับผมก็ใจชื่อขออนุญาตชื่อนะนนทกรนะให้พิมพ์ใน YouTube ผมก็ใจอารมณ์คุณผมเป็นนักเรียนมาก่อนครับผมก็เป็นนิสิตนักศึกษามาก่อนผมก็ไม่ชอบสอบเหมือนกันแต่ว่ามันต้องทำ2อย่างนี้แล้วโอเคไหมครับมีคนกดดันผมมานะโอเคไหมครับพอผมจะตัดสินใจทางขวาทางซ้ายก็โทรมาหาผมว่าให้ยึดตามที่ผมอยากทำพอผมทำทางซ้ายทางขวาก็มองว่าไม่ค่อยไม่ค่อยสมเหตุสมผลไม่ค่อยที่จะถูกต้องตามที่เขาเห็นผมก็ยึดทางขวายึดทางขวานะครับแล้วก็แต่ผมก็เปิดโอกาสให้คุณได้ด้วยไงครับคือผมจะยึดคำพูดแรกที่ผมพูดไว้นะครับผมไม่ชอบเปลี่ยนคำพูดนะยกเว้นคนอื่นเข้ามากระทบกระเทือนนะครับคือถ้าคุณจะเอา15แบบไม่ออกแรงอะไรเลยนะครับคุณจะเอา15แบบไม่ออกแรงอะไรเลยคุณต้องให้ผมเห็นนะครับเช็คเพราะผมมอนิเตอร์คุณอยู่นะครับเนี่ยอย่างตัวเนี้ยมี21คนที่วิวนะครับที่ดูอยู่เงี้ย
ก็คือเข้าใจอยู่ครับว่าโควิดทำให้เป็นอุปสรรคแต่ว่าด้วยเทคโนโลยีมันก็คงไม่เกินความสามารถครับทุกคนก็น่าจะมีสมาร์ทโฟนครับทางซ้ายก็บอกว่าเนื่องจากเกรงว่าคุณไม่มีอุปกรณ์ที่จะเปิดให้ดูก็อาจจะเอาเป็นเก็บคะแนนทางอย่างอื่นนะผมก็เสนอไปเป็นควิสแต่คุณก็มองว่ามันอะไรมันเพิ่มโหลดความเครียดให้คุณเนาะแต่สำหรับผู้สอนนะครับควิสก็คือการทดสอบคุณโดยตรงเลยว่าคุณรู้เรื่องหรือไม่โอเคไหมครับในขณะที่รุ่นพี่คุณเขาไม่มีควิสแต่เขาレスปอนผมโอเคไหมครับレスปอนผมก็คือผมเรียนสอนไปผมถามถึงจุดเนี้ยว่าคุณเข้าใจไหมเดี๋ยวพวกผมเข้ามีดไปเปิดกล้องตอนนี้เลยก็ได้ครับอาจารย์ตอนนี้ไม่นับเพราะว่า604ไม่ได้เปิดโอเคไหมผมยุติธรรมถ้าคุณตกลง604ถ้าคุณจะเลือกเปิดกล้องคุณทำทั้ง2ห้องเท่ากันโอเคไหมครับไม่ใช่ห้องนึงเปิดกล้องในมีดคือผมจะมอนิเตอร์คุณทางมีดก็ได้โอเคไหมครับถ้าเน็ตสมบูรณ์เรียบร้อยไม่มีปัญหานะครับคุณตกลงกับ605ขออภัย sorry 604คุณเลือกทางเดียวโอเคไหมครับไม่ใช่บอก605บอกขอเปิดกล้อง604บอกขอส่งจดการเรียนแต่ละครั้งอันนี้มันจะเริ่มเกิดความไม่ยุติธรรมกันแล้วโอเคไหมครับผมยินดีที่คุณจะเปิดนะครับเห็นนนทกรบอกนะครับนะห้องหรือเปล่าไม่ทราบนะครับก็คุณตกลงกับ604ชัดๆนะครับแล้วแจ้งผมทางไลน์หรือวันใดก็ได้นะแล้วเปิดวันพุธหน้าเราจะยึดตามนั้นโอเคไหมครับจริงขอย้ำคุณอีกคุณผมปกติผมเป็นคนไม่ค่อยเปลี่ยนคำพูดนะครับแต่ว่ามีถูกกดดันมาโอเคไหมครับก็เลยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะครับแล้วมันก็เสียเวลาเราโอเคไหมครับผมเตรียมเพื่อจะไปในทางเรื่องราวของฟิสิกส์ scientific ผมไม่ได้ไม่ค่อยสนใจเรื่องการเก็บคะแนนโอเคไหมครับแต่ว่ามันเป็นโครงสร้างหลักสูตรทีมงานบริหารของโรงเรียนคุณนะครับผมก็ต้องทำตามโอเคครับจริงๆผมสอนอย่างเดียวแล้วก็ไม่วัด evaluate อะไรคุณเลยก็ได้โอเคครับแต่ว่ามันไม่ได้ไงเพราะมันต้องส่งเกรดให้โรงเรียนนะครับผมก็ใจดีสุดๆให้คุณเรื่องเปิดครั้งหน้าแล้วไม่มีควิสใช่ไหมครับก็อย่างที่แจ้งคุณไปนะครับกิตภพนะครับว่าคุณตกลงกับ604และเอาสิ่งเดียวกันนะครับคุณวิธีใดก็ได้คุณมี2ชัดๆนะครับมีควิสซึ่งเป็นสิ่งที่ผมเสนอแนะไปล่าสุดแต่604 objection คือคัดค้านนะครับส่วนวิธีที่2นะครับซึ่งเขาเสนอมานะครับก็คือเขียนรายงานการเข้าเรียนแต่ละครั้งหมายถึงว่าไม่ใช่เขียนรายงานคือคุณจดอะไรบ้างแล้วส่งเอกสารมาให้ผมดูนะครับแล้วก็อันที่3คือเบาที่สุดก็คือยึดตามที่ผมกล่าวไว้กับคุณวันแรกนะจริงผมก็อยากได้อย่างนั้นนะโอเคไหมครับผมก็อยากได้อย่างนั้นนะครับก็คือใช้วิธีที่เรียกว่าของเราครับก็คือคุณเปิดกล้องเพราะผมก็แจ้งคุณวันแรกแล้วว่าดร.โชคสลันนะครับผู้ที่เขารับผิดชอบเนี่ยเขาบอกว่าเขาแจ้งผมมาในไลน์กลุ่มของคนสอนนะครับว่าเทอมนี้จะให้คุณอะไรนะคุณเปิดกล้องกันผมเข้าใจตามนั้นพอคุณเปิดกล้องผมก็คิด15แฟร์ไปแต่พอปฏิบัติจริงได้สักอะไรนะ2 สัปดาห์แล้วคุณไม่เปิดกล้องผมก็รู้สึกเฟลคุณไม่ยุติธรรมกับผมใช่ไหมครับก็ว่ากันไปใช่ไหมครับจริงผมไม่ซีเรียสนะเรื่องพวกคะแนนครับแต่ว่าคนอื่นเขามากดดันครับผมขออนุญาตยกเลิกไม่ใช่ยกเลิกดิคือย้ายไปเรื่อง scientific นะเพราะว่าผมเน้นที่เนื้อหาของ physics นะครับโอเคไหม so we have finished the problem about the calculation of the intensity of the light right when the light has passes the polarizing filter there is this one I'm not sure what this is we use the
0208, right? 0208. Okay, I think there will be no problem at all. Right time. Okay. So we need to start the next content because M604 has finished the story about wave light propagation into media. Okay. Okay. In SCI33205 นะครับปกติแล้วผมจะไม่แคร์นะว่าคุณจะวิวหรือไม่วิวอะไรเท่าไหร่นะครับผมเน้นที่คุณรู้เรื่องเข้าใจนะครับSCI33205 okay, we consider the light as wave, okay, and but in the next subject, in the next semester, in SCI33206, which is physics number 5, we'll consider the light as a particle, okay, it's a different aspect. Okay, this is the variety of physics. Okay, even we talk about the same thing, light. Okay, the lights, but we have two aspects of this this thing or this quantity. Okay, according to the we would not say own. Okay, it's classical physics. In classical physics, the electromagnetic wave, the light is considered as the electromagnetic wave. Okay, the light is considered as electromagnetic wave, which is the main story for us in this chapter. In modern physics, the physicists consider the light as a particle, okay, because there are some situations that the wave theory cannot explain the lights at all. So, okay, the problem discovered by Einstein and so on will consider the lights as particles. But for us in this subject, we will consider the light as electromagnetic wave because it provides a good explanation to the light propagation and the effects due to the interference. But in modern physics, when the physicists observe the photoelectric effects and other interaction of the light with matter, they need to consider the light as particle in violin. The light has a number of physical properties. Some property needs to deal with wave, and others has something to do with particles. Sorry, it's quite hot now. But we will go ahead with the idea in physics number 4. The light travels in a straight line path in a homogeneous. You know the word. Have you ever heard the word homogeneous? Homo means single. Okay, unique, only one. Okay, homo means only one. Genius mean the matter. Okay, the substance. Okay, if we have a single substance medium,
Okay, the light will propagate in a straight line path. But as you know, in our environment, in everything surrounded you, there are several types of matters. There are several substances. So there will be a connection between two matters, and it's called boundary. Okay, if the light travels to the boundary between two different materials, it's no longer a straight line. Okay, the light will no longer travel as a straight line. So when the light travels through a substance, it moves from an atom to another atom for the substance. And this is quite important because it will bring us to the reason why the scientists or the physicists need to introduce a quantity which is called index of refraction. Okay, because if you know that the light will have the speed maximally in the vacuum, right? Because in vacuum there is no particle at all, there is no matter, there is no substance at all. So it means that there will be no atom in vacuum. Okay, but it's nothing. Okay, it's empty space. But in our world, everything around us here on Earth, it's full of several types of substances and materials. So, but in those materials, there will be atoms, right? Even our body is full of acid. Acid is composed also of atoms. It's the wood, metal, and everything around us are full of atoms, and atom will act as the impedance. Okay, let's pay attention to a special class of materials, which is transparent material. Okay, you understand the word transparent material คุณพอทราบนะครับคำว่าตัวกลางโปร่งใสนะครับโอเคมากก็คือtype ที่มันยอมนะครับยอมให้แสงผ่านได้นะ it's called transparent material. Okay, we will talk only about the transparent material in this topic. In the transparent material there will be also atom. Okay, for example, our body is surrounded by air. Okay, the air on the earth is composed of 90% of nitrogen, and it's consists of 16% of oxygen. Okay, and you know that nitrogen has atoms and oxygen has atoms. And when there are a lot of atoms, the light needs to pass through those atoms, and the atom will act as the obstacle. Okay, it will bring the obstruction to the light propagation. And let's talk about something which is more dense. For example, water. Okay, you can see that water is quite clear. You go to the beach, you see clear water, but even it's clear to you by your eyes, but there is the loss of transmission of the light. Okay, and in the clear water, even the pure water, there is an atom, and there are also a lot of atoms, and atom will act as the impedance. Okay, it will act as the obstacle, and when there is obstruction to the light propagation, the light will have lower speed, okay, than the speed in the vacuum, which is
3 times 10 power 8 meter per second, right? As you have seen, this value, which is measured by Heinrich Hertz. Okay, let's go to our lecture notes. There will be time lags. Okay, and these time lags are caused by the absorption and the emission of the light. Okay, atom doesn't absorb, but also can emit the light again. Okay, it depends on the energy, which is what you are going to see, I think, at the end of this subject. Okay, the time lags depend on the structure, spatial, particular structure of the atoms in each material. Okay, each material have different time lags, have different obstruction properties, and this is the reason why the speed of light varies among several media. Let's take a look at an example. If we have two substances, two media, okay, the first one is denoted by number 1. Okay, the first substance is substance 1 or medium 1. The first substance is gray here, and the second substance is denoted by blue. I think it's blue, right? In your monitor, it should be blue. Okay, it's blue. We denote it by the number 2, which is substance number 2 or the second substance. Okay, and the light or which is considered as electromagnetic wave. Okay, in this chapter, propagates or travels in this direction. Okay, the light travels downward. Okay, and in the gray area, which is the first substance, it has the wavelength. Okay, as you know, light is composed of E field and B field, right? Magnetic field. And E field, both E field and B field will have the sinusoidal the sinusoidal shape, right? So we can write down here the sinusoidal shape or the waveform of E field or B field. Okay, it's the same thing. It's both have the same kind of waveform. You will see that if you measure the peak of two adjacent envelopes, you get the wavelength, right? And wavelength is denoted by the alphabet, the Greek alphabet lambda, right? And we have here the subscript number 1 as well, which represents or denotes the wavelength in the first substance or the material number 1. Okay, and when it propagates through, this is the boundary. Okay, it propagates to the boundary. It will enter this boundary to the second material. Assume that the second material is also a transparent substance. Okay, if this is solid like metal, there will be no chance for the light to go through this material. Okay, we consider only the transparent material. And for example, if the light travels into the second material and has the wavelength like this, which is lambda number 2, okay, with subscript 2, which denotes the lambda, which is different from the lambda 1. It signifies the wavelength the wavelength in the second substance. And if you compare it by your eyes, you will see that lambda 2 is less than lambda 1. Okay, the wavelength in the second material or the second medium is less than the wavelength in the first medium. So of course there will be a difference as well in the velocity or the speed of the light, right? So what do you expect then? Which one in
which substance will give you faster light what you think คุณคิดว่าวัตถุอะไรหมายเลข1หรือหมายเลข2ที่ทำให้คือแสงมันสามารถเดินทางได้เร็วกว่ากันหรือว่าไม่ใช่ครับอาจารย์แสงเดินทางเท่ากันแสงเดินทางมีความเร็วเท่ากันทั้ง2ที่หรือว่าคุณคิดว่าอันไหนที่มันมีความเร็วมากกว่ากันลองคิดครับลองตอบผมมาหน่อยนะครับตอบผิดตอบถูกไม่เป็นไรนะครับโอเค any idea about that this time I'm going to wait forเปิดอะไรนะเปิดครั้งหน้าเล่มอันนี้กิตภพพูดใช่ไหมวลินพูดวลินพิมพ์ชื่อมาครับ okay so there is no response from you at all so I need to go ahead so that we would not waste our time you will see that you have lower speed in the second medium okay we have we get slower light in the second medium and what is the reason behind that here you can see an equation in equals c by v in both scenarios right well I need to bring you to the whiteboard right well the basic property in this propagation in this movement is that according to the nature of the light which is a kind of electromagnetic wave its frequency will not change okay its frequency doesn't change because it's the nature of the light but the wavelength is the result after we put the light into a matter or substance right but the frequency is the signature of the light okay it will be the same okay according to the source right but the wavelength can vary and the wavelength depends on the material so you know that the light will have the same frequency in any situation in any substance right so let's get to the no let's get to the whiteboard in and I need to change the microphone this okay 11:50 right 39 minutes more okay this is the propagation model okay as we have seen in a figure here there will be first velocity which is v1 and second velocity or second speed which is v2 here is the matter one or substance one or second matter or second substance and you know that f is the property I'm not sure whether you can
C dot naught. Okay, F is the property from the source of the lights, right, or the source of electromagnetic wave. So F will stay constant, will remains constant for any medium, for any substance, okay, because this is the behavior generated by the source for the light, right? It cannot be changed. It cannot change according to the environment, but we can vary, and of course we have also lambda, right? Lambda 1, lambda 2 in both spaces, in both areas, in both substances, and we will determine which velocity, which speed is greater than each other in the figure, in figure 33. Okay, in figure 33 we have lambda 1, okay, greater than lambda 2. Okay, we have longer wavelength in the first substance, and we will determine what is the behavior of the velocity in both matters. In this case, what they provide is that lambda 1 is greater than lambda 2, right? In according to the basic formula, which is C is lambda f, right? V is lambda f. V is lambda f, okay, and we are going to apply this formula. You know this formula, right? This formula is quite simple, and maybe you have heard before, and we have also seen that in our lecture before that, okay, previously. We apply this equation to the first matter. In the first matter, matter number 1, we would have V1 equals lambda 1 times F. Okay, please note that F1 or F will be F, okay, F1 and F2 both will equals F1 equals F2 and equals F, okay, simply say F. So we would not leave any subscript to the frequency. In the matter number 2, we have V2 equals lambda 2 times F as well, right? And if we move F to the left hand side for both equations, we are going to get lambda 1 equals V1 by F, right? And lambda 2 equals V2 by F in this scenario. Okay, the video is clear and the sound is clear, right? 2 ปะครับมีคนตอบ2ปะครับคือ2เร็วกว่าใช่ไหมหรือว่าอะไรเอาผมถามว่าเร็วกว่าใช่ไหมธนทรต่อมานะครับ2ปะครับเดี๋ยวดูนะครับโอเคไหมเดี๋ยวดูเพิ่งเห็นปรากฏใน YouTube นะครับโอเค and as we know lambda 1 is greater than lambda 2, right? So we start from this. This is what they have given in this scenario, okay, but it doesn't hold true for any case, for any pair of substances, okay. This holds true only in figure 33, okay. That's the scenario they have provided in the book. Okay, they just assume that
in that scenario, the wavelength in the first matter is longer than the wavelength in the second matter. So as we know that lambda 1 is like this, lambda 2 is like this. So we can imply that lambda 1 greater than lambda 2 means what? Means this one. V1 by F, right, which is equal lambda 1 is also greater than V2 by F. Okay, and as you know, F is the same thing. Okay, frequency remains the same for both areas. So if you move F to the left hand side, F will cancel F here. So it means that we can imply that V1 is greater than V2. Okay, it's like you have 20 greater than 10. Okay, and if you divide it by the same number, for example, number 2, okay, you still get the same inequality. Okay, 10 is greater than 5. So we can imply that it means 20 is greater than 10. Okay, the same thing here. If you divide velocity by the same amount of quantity, which is frequency F, okay, F is the same for both materials. So we can imply that V1 is actually greater than V2. It means that the wave propagates or travels faster than the light travels faster than the light in the second matter. It means, in another sense, the light becomes slower in the second material. Okay, you understand that I have also derived it in mathematical way for you ครับพอใจนะครับว่าทำไมจึงกล่าวว่านะครับว่าทำไมจึงกล่าวว่าคือเดินได้ช้าลงนะครับแค่มาเข้าใจนะครับดังนั้นอะไรนะธนทรตอบมาว่า2ปะครับก็คือ2เร็วกว่าหรือเปล่าใช่ไหมคุณบอกว่า2เร็วกว่าคำตอบก็คือช้ากว่านะครับโอเคไหม1เร็วกว่านะครับโอเค we have finished the figure 33 we will go ahead with the next statement when a ray of the light that travels through a transparent medium encounters the boundary, which is the scenario there. Okay, but in the one on the whiteboard, the one in the whiteboard is quite simple. Okay, there is only one possible movement, which is the wave that travel. What happens with the YouTube? The stream bit late. What happens? Is there any internet connection or what? เนี่ยครับผมถึงไม่ค่อยเชื่อใจกับอินเทอร์เน็ตของมหาวิทยาลัยครับเขาตัดทุก180นาทีหรือ3ชั่วโมงครับจึงอยาก rely on there is no problem right โอเคตอนนี้คุณเหลือ19แล้วครับโอเคlet's get back to our scenario, to our lecture notes. Okay, the one you have seen on the whiteboard is quite simple. Okay, there is only one possible propagation, which is the one through the second matter. Okay, nothing happens at all during the boundary. Okay, the line that has two different media. So let's get back to our lecture notes. Well, actually, if the light moves to the boundary of two materials, there will be two effects. Okay, there will be two things happens in this scenario. The first thing is that
part of the ray is reflected, of course you would have I've got a chance to see this effect in nature. When you stand in front, when you stand up in front of the mirror, you will see your picture, right? That's also the reflection of the light. And the second thing is that part of the light, part of the ray, or the part of the ray enters the second medium. Okay, because in the mirror there is no chance, because the mercury will reflect the light to almost 100% to you, right? But if you look at yourself in front of the water, there will be two components: the lights that reflect you from the surface of the water, and part of the light will go through the water, and so the fish or any living things inside the water can see you. Okay, and that's the second part that I mentioned in this page, on this page. Okay, it's better to take a look at this figure. Okay, this is the incoming ray in the first component. Okay, by some source of light. Okay, the red light, and they just make a small hole, and the source of the light will transfer the light in this way. Okay, it's a ray of light, so a narrow beam of light. And you know that this is a cubic piece of lucite. Okay, lucite is a kind of glass. Okay, it's a transparent material. And you know that lucite is surrounded by air. Okay, this is the boundary between lucite and air, right? And the air. And this is the picture from real measurement, right? It's not from Photoshop. It's the real experiment. There will be another component, which is the component number 2. Okay, this is the reflecting component, or it's called reflecting ray. Okay, it's caused by reflection from the boundary between two matters. And there will be another way for the light to propagate. Okay, there are two ways for the light to propagate. The first one is here, it is the reflection, and the second way for the light to travel is the refraction. Okay, this one is called in Thai เรียกว่าการสะท้อนนะครับการสะท้อน and this one can be called in Thai as การหักเหนะครับของแสงนะครับการเบี่ยงเบนก็ได้มั้งใช่ไหมประมาณนี้นะครับ and the third component is known as the refraction or reflecting component or reflecting ray. Okay, reflecting ray of light. And what we need to mention is that you can see here the intensity of the light in the second component is less than the intensity of the incident light or incident rate. Okay, incident ก็คือตกกระทบนะครับโอเคไหม and regarding the reflecting components, you can see its intensity is actually also lighter or small, less than this one. Okay, the incoming, but because we see it inside the lucite, so it seems to be very strong, but actually the intensity is not so high. Okay, and you can see that the beam here is wider than the original incident ray. This is because the molecule of the lucite has some scattering effect to the right. So even you can see here almost at the end, the light, the ray is wider than the beginning. Okay, and okay, let's go further. When the light propagates in this way, there will be a boundary between this solid, this black one. What time is it? We still have 23 minutes. Okay, this is the base. Okay, it can be made of wood, it can be made of metal,
or any rigid substance, but it's not transparent material, so we cannot see the light that propagates through this material at all. Of course, this is the boundary of two materials. There will be again two ways for the light to propagate. The first way is refraction. This is the way for reflecting ray. The second way is refracting, but it's impossible to let the light propagate through the very dense material, which is I don't know, it may be metal or wood or anything like that. Okay, so that's why we can see only the reflecting component, okay, which is the component number 4, or the fourth component, or the fourth layer. And with the fourth layer, the light will go in this direction, right? And again, we have the boundary, okay, the meeting point between the air and the lucite, and this is called boundary. And at this boundary, there will be two ways again for the light to travel. The first one is reflection, but because the intensity here of the light is quite weak, okay, it's small, we cannot simply observe the reflecting component, okay, because the source, the incident here at this state is already weak, okay. It's hard to see the reflecting components, okay, but actually there will be reflecting component as well. But what we can see easily is that this is the refracting component, which is component number 5. Okay, and that's all about the light incident on the lucite block. This is made in reality. It's not computer simulation. It's not made by game developer and so on. The layer that enters the second medium is bent at the boundary and is said to be refracted. Well, what does that mean? This experiment can be written in a clearer way like this. Okay, this is the model of what is going on in the previous figure. This is the incident ray. เกิดอะไรขึ้นบ้างไหมครับมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องเสียงอะไรที่ผมจัดการไหมครับอินเทอร์เน็ตอะไรมีปัญหาแจ้งได้เลยนะครับเรื่องมีดเปิดกล้องเดี๋ยวว่ากันครั้งหน้านะครับคุณไปตกลง604เอาข้อสรุปมาอย่างเดียวนะครับขอทำสิ่งเดียวกันเดี๋ยวคุณมาบ่นผมตอนท้ายเวลาได้คะแนนไม่เหมือนกันนะครับ this is the incident ray or the incoming ray, right? And there will be angle, which is denoted by theta 1. Okay, what is the reason why they say it's theta 1? Because this is the air and this is the glass, and they consider the air as the first material. So that's why they just leave the subscript number 1 here. And in this topic, all the angle is measured. All the angles are measured with respect to this axis. Okay, and what is this then? This axis. Okay, you know that there is a meeting point, a meeting line for two materials, right? The first material is there, the second material is glass, as you can see here. This is lucite, and here is the air, right? The meeting line between two materials is called line of it's called boundary line. Okay, boundary line. And in this topic, okay, we consider only a smooth surface between two materials. Okay, we won't talk about the rough surface, the non-smooth surface of the two substances. Okay, if you want to see the effect of the non-smooth boundary of two materials, then we need to talk about scattering. Okay, which is totally complicated. Okay, so we cannot use the deterministic way like this to analyze. Okay, but in my work in telecommunication engineering,
we consider everything as scattering as well, because it's impossible in reality to have a smooth surface between two substances like this. Okay, but for you in high school level, we consider only the simplest case, which is the smooth surface between two materials. Okay, and so there will be only a concrete line like this, but even concrete is also, it seems to be also complicated for us. Okay, there are, as you know, there are two. This is the boundary line, and the line which is perpendicular to the boundary line is called normal. Okay เราเรียกว่าภาษาไทยเรียกว่าเส้นที่มันตั้งฉากกับรอยต่อระหว่างผิวสัมผัสเนี่ยโอเคไหม The meaning of perpendicular, you know that it means this line is 90 degree with respect to the boundary line. Okay, in let's zoom further so that you can see. So we will measure every angle with respect to the normal line. Okay, and of course when the light has been here, okay, it arrives at this position, which is the boundary between two materials. There will be two ways, right, for the light to travel. The first way is refraction. Okay, it's called reflected ray, and another way is the refracted way, which is called reflected ray. And the angle for the reflected ray is denoted by theta 1. Okay, it's quite similar to theta 1, but it has dash or prime as well. Okay, we will talk about that, the relationship between theta 1 and theta 1 prime. Okay, but let's assume for simplicity that these two angles are different from each other. And the meaning of what they said, in the sense that the ray is bent at the boundary, it means you know that if this one is the homogeneous medium, okay, ภาษาไทยเรียกว่าเนื้อเดียวกัน okay, if this material is homogeneous, okay, it's made with the same substance, this ray should be in this direction, right? It should be a straight line, right? But when there is two different materials along this boundary, the ray will be bent toward the normal axis. Okay, it will not go to the surface. It will be bent to the normal. And this angle is called theta 2. Okay, theta 2 is completely different from theta 1. And you may ask me, what is the relationship between theta 1 prime and theta 1? Okay, the reflected angle. Okay, this one is called reflected angle. This one is called refracted angle. Okay, what is the relationship between theta 1 prime and theta 1? And you may ask me, what is the relationship between theta 2 and theta 1? There will be some answers for you in the following. Okay, the angle of refraction, theta 2, here, this angle has some relation to theta 1 and to the property of those two materials, okay? And the relation can be expressed as equation number 12, okay, in terms of the sinusoidal function, psi theta 2 divided by psi theta 1 equals V2 by V1. It depends on the velocity in both materials, okay? The ratio of the sinusoidal function of those two angles depend on the ratio between two velocity or two speeds of those two materials, okay, in terms of this equation, okay, theta 2 above,
V2 is also above or at the numerator position. Theta 1 is at denominator position. V1 is at the denominator position as well. As the light travels from a transparent medium to another, its frequency doesn't change, as I told you before, and that's why its frequency doesn't change, right? It means F remains the same. Still 13 minutes ผมขออนุญาตเข้าห้องน้ำแป๊บนึงครับเนื่องจากทานกาแฟนะครับจะพยายามรีบมาครับ Okay, I'm sorry for that. I'm back to the lecture. We still have 10 minutes, right? We still have 10 minutes. Okay, as I mentioned earlier, the frequency doesn't change in both materials, in both substances, and we can derive something like this. Okay, is this what I have derived? Oh no, not yet. Okay, let's get back to the whiteboard. We need to change the phone and the camera scenes as well. Okay, F is constant. F remains the same for both areas. ได้ยินอยู่นะครับ Okay, we start from the same equation. V equal lambda F. Okay, that's general for lambda F. And as you know, in the first matter, V1 is equal to lambda 1 times F, and V2 equals lambda 2 times F, right? And if you arrange it in terms of F, we would say that F is V1 by lambda 1, right? And again, here on the right side, in the second material area,
F is V2 by lambda 2, right? And you know that F is the same for both materials, so we are going to have these two things will meet at V1 divided by lambda 1 equals V2 divided by lambda 2, like this, right? And in terms of V only, we can say that we move V2 to the left hand side, right? And we move lambda 1 to the right hand side, so that we have the ratio of speed on one side and the ratio of the wavelength on another side. So we get V1 by V2 equals lambda 1 by lambda 2, like this. Okay, and that's what we get in equation number 13. Equation number 13. Okay, so it's clear. I have shown you the detail how to arrive at this. Now let's talk about the next quantity, which is developed by physicists. We still have 7 minutes. It's called index of refraction of an optical materials. It can be called the refractive index, and the variable for this quantity is n. Okay, the letter n. This quantity, the index of refraction, plays a central role in geometric optics. Okay, in what we are going to see in the following. The index of the refraction of an optical material is the ratio of the speed of the light in the vacuum, denoted by the letter C. Okay, this is what you may have seen earlier in previous lecture. Okay, this value is calculated by Harris-Katz. Okay, it's approximately 3 times 10 raised to the power of 8 meter per second. Okay, it's constant for any scenario. Okay, C is the speed of light in the vacuum, but when the light travels to another materials, okay, the materials other than the vacuum, the velocity or the speed of the light will change. Okay, and the speed of the light in the material, any material, denoted by V. Okay, and it's the ratio between Z and V. Okay, in so okay, to not waste our time, I would not ask you. The unit of the index of refraction is nothing. Okay, there is no unit for this ratio. Okay, though you know the reason. The reason is that C has the unit of meter per second, which is the speed of light, right? And V, the speed of the light in a material, and it has also the speed. It has also the unit of meter per second. Meter per second divided by meter per second is nothing. Okay, it's number one. So there is no unit for the speed. For the index of refraction at all in equation number 14. So let's go to the next page. And one thing I would like to mention: the velocity or the speed of the light in any material should be lower than the speed of the light in the vacuum. Okay, the speed of the light in the vacuum is the maximal possible value for the speed of any object. Okay, you cannot travel with the speed of the light because you have mass. Okay, we will talk about that later in the next semester. Okay, I forget to mention, n should always be greater than 1. Okay, because this one should always be less than the velocity of the light in vacuum. Okay, when you let the light travel in any material, okay, you have atoms inside those materials, and the atoms inside those materials
will act as the obstacles. Okay, it will give us obstruction to the propagation of the light, and with this obstruction, the light will go slower. Okay, so it means this value will be less than c. So something divided by something less than that. So this ratio is going to be greater than 1 all the time. Okay, and what you see in this table is that all values of the refractive indices are greater than 1 here. For example, 2.4, 1.4, 1.5, 1.6. All of these are greater than 1. Okay, this table gives you the indices of refraction starting from the state of solid. Okay, any matter can have three or more, right, forms. The first one is the first fundamental one is solid. The second fundamental state is liquid, right? And the third state of any material is gas. Okay, we won't talk about ion and plasma and so on, and that's a different story. And the gas state has the less dense atom inside. Okay, liquid has maybe more dense atoms in the material. Solid has the most dense atoms in the material. So what you can observe is that usually the velocity in the material that has more dense or denser atom will give us more obstruction. Okay, there will be more obstacles. So the speed of the light in those dense material will be low. Okay, and that's why we have higher value of indices of refraction. And in the liquid, the atoms will be less dense than the solid. So usually we will see something's less than the indices by the solid. Okay, for example, 1.5, 1.6, 1.3 usually is a little bit lower than this one by the solid. And let's take a look at gas. For example, our air has 80% of nitrogen, 16% of oxygen, and the density of the atoms in a volume, the number of atoms in a volume is not so high as in the liquid form or in the solid form. So because of lower number of atoms, there will be less obstruction, there will be less obstacles, okay, for the light to travel. And that's why we see the velocity, the speed of the light in this gas state is quite close to the speed of the light in vacuum. So the ratio, the ratio of the speed in the vacuum to the velocity of the light in that material will be close to each other. So these values are going to be close to number one. Okay, and in the example in the next section for us, we are going to use only one, okay, to represent the index of refraction of the air. Okay, but actually it's not one, it's 1.000293. okay, even carbon dioxide is 1.00045. okay, it's a little bit denser than the air, and this value is made by using the lights in the lights with the wavelength of lambda equal 589 nanometer. Okay, and there is another table as well. Okay, if you want to use the value of indices of refraction, you can take the values from any of both tables. Okay, this one is taken from the book number 3,
In figure 22.1, this table is taken from reference of the book number 4, figure 23.1. And this provide the indices of refraction for solid form, for liquid form. Okay, there is no index of refraction for the gas form. Okay, for the gas state. For example, ice or hydro or water. Okay, it's something like this. You can take the value from this. Okay, and again, the measurement is made by using yellow sodium light, which has the wavelength of 589. Okay, this light. Okay, okay, we will be strict to the value of the wavelength. Okay, it doesn't matter the name. Both tables are made with the same kind of light. Okay, with this wavelength, and now we can have another ratio. Okay, based on in terms of the index, the indices of refraction. So let's change to the whiteboard. Let's change to the whiteboard. อะไรครับเลยเวลาแล้ว sorry for that 11:53 หมดเวลาแล้วนะครับ so let's continue our story on the next Wednesday โอเคนะผมก็ต้องยึดตรงตามเวลากับคุณนะครับนี่54แล้วครับเลย4นาทีละ so we still have this figure and okay the geometrical คุณตามเขาประมาณ 2-3 หน้านะครับใช่ไหม 2-3 หน้า so see you on next Wednesday. There is no homework today. Okay, according to the policy of half homework score. Okay, you should also have half load with respect to the your elder colleagues in the last year. Okay, see you on next Wednesday. สวัสดีครับบ๊ายบายครับแล้วก็ตกลงกับห้อง604นะว่าคุณจะเอาทางไหนนะครับขอชัดเจนแจ้งผมทางใดทางหนึ่งก็ได้ตัวแทนห้องไหนห้องหนึ่งก็ได้แจ้งแล้วก็ครั้งหน้าผมก็จะวัดตามนั้นนะครับจะเปิดกล้องหรือว่าจะทำรายงานกันนะครับถ้าคนใดคนหนึ่งติดขัดเรื่องว่าผมไม่มีอุปกรณ์ครับผมไม่สะดวกครับเรื่องเปิดกล้องคุณก็เลือกทำรายงานนะทุกคนก็ต้องว่าไปตามนั้นโอเคไหมครับถ้าเสียงส่วนใหญ่บอกว่าขอเปิดกล้องคุณไม่มีอุปกรณ์คุณก็ต้องหานะครับโอเคไหมครับ so see you on next Wednesday สวัสดีครับบ๊ายบายครับ there is no homework which ธีรยุทธ which นันทกรcopy and onward and we leave you quit the stream, right? The stream and stream BN and stream